en zong amau va uap cia ding hi hang ci-in ah, hih takah khatvei a kigen sawnsawn hi hang ei. Nasia lua maw, monu le mopa lungdampi mahmah hang ci zong gen nawn mah hi hang ei. Khuaiate zan uh i pisa le i khuaiate maw, nasia mite selsel, si gin selsel ci dah hi maw, nasia sa ngei. Ina nunglam in ah, nung ni thum in ah, van nu in ah ci mah bangin ah, hih ci bangin ah khuaia khong pen i zakna a nop nangin ah, i makai, khuaia makaipipa U Khaipi in ah, aman pen a na sinsin hi tuak ahi ve, i zahzak ciang maw. En pen ngai ziau in ah hoih si e ci e. Ahi zongin ah aman pen hun tampi tak a na piak ahi na hi hi. Ina mailamah hih sangin ah a nasia zaw le Kha Siangtho in ah ompihna a ngah ngiat nangin ah, khuaia makaipu U Khaipi i biak Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina tuni in ah note mai-ah kong ding theih nangin ah, hun kilawm hun manpha hong pia i biak Pasian tung lungdam ko ngiat ing ei. Pasian in ah minthanna ukzawhna khempeuh tangtawn tung ta hen. Ina i tuiphumnate khong i muh tak ciangin ah thupi hi maw. Leitungah i nuntak sungin ah i sep ding a lian pen mah hi tua in ah, pawlpi mimal kim in ah gum ngah kician sinsen ding. Ina kuamah, no one left behind maw. Kuamah kinusia lo ding in ah vantung gam i tun kim zawh nang pen i hanciam ding kisam hi cih tua zong introduction pian ahi zongin ah, mite ka lungsim ah hong om ahih manin ah tua hong genkhia ing ei. Ina den ciangin ah zong a nek ding om mah ina, na gil uh na na kialsak mahmah vo maw. Tuni pen vantungah tuuno pawi kikham bek tham lo in ah, leitungah zong gilvahna pawi kikham hi. Amen. Tua ciangin ah den ciangin ah zong nasia takin ah an ne ding hi hang maw. Ina, Lai Siangtho Pasian thu lamah pai ni in ah, tuni in ah, note tawh Pasian kammal kikupna hun tomno khat sungah zat dingin ah Lai Siangtho kong teel ahi. Peter nihna, Peter nihna a lian 3 a neu 18na. Peter nihna a lian 3 a neu 18na. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tu hun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Amen. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mi mah kha kim a dingin ah i biak Pasian in a nuntakpih kim ngiat in ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Thungetna khat nei ni. Ina hehpihna tawh kim Topa, lungdam ing. Tuni in ah na tapa, na sila, tuni in ah keimah nangma thute gen dingin ah, Pa Pasian, hih kammal santakin nangman thupha hong pia, hong ompih inla, ka kam ka lei ka mukte nangman sadang ngiat ta in. Ka kam pana a paikhia aw le la thute hangin ah nangma minthanna, nangma i awte, nangma nong deihsak thute hong genkhiasak ngiat ta in. Jesu Khrist min sung kong kep Topa ka Pasian aw. Amen. Ina i Lai Siangtho simna tawh kizui in ah, thulupi dingin ah khat kong teel a, tua thulupi in ah a khangto zaw nuntakna. Bangci bangin ah khangto zaw ding. Ina ngaihsun le ci zong a khangto zaw cih tak ciangin ah pen kiamsuh lo ding cihna hi pah hi. Leitungah i pian a kipanin ah pen a kuamah ciat pen kiamsuk lam pen a ki-ut lo tek ahi ve. Aina khangto ding, neih le lam hi ta leh, sum le pai hi ta leh, na khempeuh ah khangto ding cih pen i upna hi. Tua leh i deih pen le i ut pen khat ahi hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah thu um mite a dinakin ah pen a khangto dingin ah hong deih Pasian ahi hi. Ina Pasian in ah nang le kei tua khangto ding, tua munah ahih kei leh upna lamah ahi zongin ah, ci le sa mahmah zong khangto ding cih pen Pasian in ah hong deihpi kha zong a na hi hi. I nuntakna ah Pasian in ah nisimin ah i nuntakna hong khangto nong sak napi in ah, ahi zongin ah Satan in ah lam khat panin ah i kiamsuk nang vive na na gelna hi hi. Pasian in ah ka tanu ka tapa tua takah khangto hen, upna ah khangto hen, ahih kei leh ci le sa ah khangto hen, neih le lam ah khangto hen ci-in ah Pasian in ah nisimin ah thupha hong piapia hi a. Ahi zongin ah Satan in ah lam khat panin ah Pasian kiang pan a i san thuphate hong na lakkhiat saksak na na hi hi. Tu-in ah i nuntakna ah Satan in ah Pasian in hong piaksa thuphate hong suhloh nangin ah Jesu i nuntakna i neih thupi hi, ute naute. Jesu i nuntakna i neih ding pen a thupi penpen hi a, Jesu i nuntakna i neih kei leh i nuntakna pen a mawkna ahi hi. Leitungah nungta napi hangin ah, leitungah a nuamzaw, a khangtozaw i nuntak theih nangin ah zong khatna pen Jesu mah tawh kalsuan ding hi hang. Tuni ah ZBCM pawlpi mite, Pasian thu hi ta leh kha thu ah, taksa thu ah i khantoh nangin ah pen khatna Jesu i lungtang sungah tengsak ding hi hang. Tua Jesu hong teng peuh leh koi mun koi mun na pai zongin ah nang a dingin ah khantohna hong om ding hi. Jesu nei lo khantohna in ah pen khantohna man hi lo hi. Jesu in ah eite thupha hong pia nuam napi in ah, nisimin ah i nuntakna Jesu tawh i tonkhop kei leh i nuntakna man nei lo hi. Jesu maw a thupha koi zaw teel ding na hiam? A thuphate damdam in ah hong pai ding hi lel a, ahi zongin ah Jesu tuni-in ah na nuntakna, kei nuntakna i teel nak leh tua a thuphate in ah hong nungzui in ah Jesu in ah na lam nasepna eite tungah hong lak ding ahi hi. In ah Jesu nei lopi in ah hauhna, minthanna khawng i ngah phial zongin ah sawtpi kimang het lo ding hi tuni-in ah. Tawntunga a kimang ding, leitung a i sih tak ciangin ah tawntunga a kimang ding ahi tuni-in ah Jesu na nuntakna nei inla, na neih nai kei leh Jesu gumpa honpa sang inla tuni-in ah, tua na san khit tak ciangin ah leitung nate i biak Pasian thupha hong pia dingin ah, leitunga na ngah thuphate, hauhna, minthanna, vangliatnate pen mite adingin thupha hong hi ding hi. Jesu nei lopi in ah tuate na neih khak leh mi adingin ah ling hong bang ding hi. Mite adingin ling hong bang leh na paipaina mite in ah nawngkai hong sa ding a, mite in ah hong hua ding hi. Mite i huatna, mite i mudahna i ngah loh nangin ah tuni-in ah i nuntakna Jesu mah nungtasak ding hang a, Jesu mah kimitsuansak ding hang a, Jesu aw, ka lungtang sungah hong teng in. Nangmah tawh nisimin ah nungta nuam ing, nangmah tawh khangto nuam ing ci-in ah tuni-in ah i nuntakna kiphawksak ding hi. Tuni-in ah ka deihna bulpi khatna ahi hi. In ah a khangto zaw nuntakna, a khangto zaw nuntakna ah i khantoh theih nadingin ah khatna thu um mite in ah thu ngen ding hi hang. Thu um mi khat na hih kei zongin ah leitungah na pian nak leh kuakua bang Khristian ahi zongin ah, Muslim bang biakna na zui zongin ah pen thunget pen a phamawh ahi hi. Thu na nget kei leh pen na nuntakna pen a mawkna pi zong ahi hi. Jesu mahmah thunget ding pen hong vaikhak hi tuni-in ah. Thu na ngen tawntung in, ze-etna tawh na kipelh loh nangin ah thu na ngen un ci-in ah Jesu in hong vaikhak a kampi khat zong ahi hi. Tu lai santakin ah i Kawlgam bangah en lehang, nina siapa cih mah khasiat huai mahmah hi. Tuni mahmah in ah zong Zangkong bangah mi 1200 bang si ci-in ah. Kei bang sia si kei khai Facebook a nak pan ah ka mu hi na maw. 1200 si cih mah pen tawm lopi tuni-in ah. Ahi zongin ah nang le kei in ah thu um mi khat thu ngen ni hang a, Lai Siangtho sungah nih le thum kithutuak in ah thu na nget uh leh note laizang kong om ding hi a ci tuni-in ah i biak Pasian hi lo ahi hiam? Inn lama om i sanggam, i nu i pa, i u i nau, i khuapi i tuipite a ding tuni-in ah i sep theih pen nam tampi tak om a, ahi zongin ah tuate nam tampi lakah a lian penpen ah thungetna ahi hi. Thungetna na pen vanglian mahmah hi. Galsim ding khat in ah thautang tawh a galte a kap khit masiah, ahih kei leh a galte a mat khit masiah pen gal zo ngei lo hi. Tuni in ah leitungah i muh theih loh kha in ah tuni in ah Kawlgam ah tu lasia takin ah a nasia pen ahi natna pen thungetna tawh en hi panin ah panpih ding hang a, thungetna ngiat mah tawh thungen ding hang a, i lama om i sanggam i u i naute a dingin ah damna a hi ngiat ding, i biak Pasian kiangah thungen ngiat dingin ah tuni a kihanthawn nuam i hi hi. In ah i mah thungetna kong pulak tak ciangin ah, Lai Siangtho sunga Hannah i thungetna tawh hong genteh nuam ing. In ah i theihtheihsa mah bangin ah Hannah pen Pasian in ah a naubu humsak hi ci hi maw, khaksak ci hi ve. In ah Elkanah in ah zi nih na na nei in ah, tua mah in ah, Samuel masa a lian 1-na en le hang, Samuel masa a lian 1. Ok. Samuel masa a lian 1, a neu 1 panin ah 16-na sungah kimu thei in ah, Hannah i a tangetna ci ni. In ah kum sim in ah Elkanah in ah a zite nih le a tate tawh Pasian biakna pia dingin ah kum sim in ah Pasian biakinn ah va pai den uh hi. In ah hih ci bangin ah Pasian biakna pia dingin ah a pai ma ta un ah amau in ah bang na in ah hong om hiam cih leh, Elkanah in ah a zi khat tawh a ta ahi Peninnah tawh a tate tungah pen Pasian biakna dingin ah a piak ma in ah pen letsong, ahih kei leh go, ahih kei leh tan, letsong khat ah na na pia in na na om hi. Kum sim in ah Pasian bia in a pai hi napi in ah kum sim ma in ah tua dan in ah na na bawl hi. Ahi zongin ah Hannah in ah bangmah na na ngah lo. Letsong a kici khat zong ngah lo. Bang hang? Aman ta na na nei lo mawk hi ven. Pasian in ah a naubu na humsak ahih manin ah ta na na nei lo hi. In ah kum sim in ah Pasian bia dingin ah Pasian biakinn ah hong pai sim un ah Elkanah i a zi ahi Peninnah in ah bang na na ci hiam cih leh, nang ta nei thei lo nu, ta cil nu, a cing nu, numei zong a bang lo, ci-in ah bawlsiatna, kosiatna tawh kum sim in ah biakpiakna a piakna a nawngkaisak thei ding tua teng tawh na na hopih den mawk hi. In ah Pasian biakna pia ding hong pai tak ciangin ah a lian 1-na a neu 9-na bang na na ci hiam cih leh, amaute in Shiloh ah an a nek khit uh ciangin ah khatvei Hannah dingkhia hi. Tua laitakin Topa biakinn kongkhak khuam pangah siampi Eli na na tu hi. Tua nu a cih pen Hannah ahi hi. Hannah nakpitakin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpitakin hong kiko hi. Pasian a biakna a pai ma in ah zong Peninnah in ah Pasian i a biakna a nawngkaisak nangin ah thu tampitak, zehna tampitak tawh na na bawlsia hi. Hannah pen lungkia lo in ah a lungkhamna, a lunggulhna, a lunghimawhna tawh a neu 10-na biakinn sungah hong lut in ah Pasian mai-ah a lunggulhna, a lunghimawhna khempeuh hong pulak in ah nakpitakin ah hong kap hi. In ah a masa lam ahih manin ah hong kap tak ciangin ah nakpi in a kap ahih manin ah zong a aw pen hong ngaih mahmah kha ding hi. Lungsim kitamzan in ah Pasian kiangah thu hong ngen a, lungsim kitamzan in ah Pasian kiangah thumna tana hong nei in ah a tawptawpna ah a aw zong suak zo nawn lo ahih manin ah a neu 14-na bang na na ci hiam cih leh, a neu 12-na panin ah hong sim ning ei. Topa mai-ah thu ngenin a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi. Hannah a lungsimah pau hi. Gim lua ta, a aw zong suak zo nawn lo, a mawh bek phun sausau. Maw? In ah a muk bek ling in ah a aw ging kizang nawn lo hi ta hi ve. Bang hang? Gim lua ta hi ven. Pasian mai-ah a lunggulhna, a lunghimawhna, a deihna khempeuh sungkhia in ah nakpi takin thu a nget ahih manin ah a aw khempeuh a na gingna lo a na hi hi. Tua ahih ciangin ah siampi Eli in ah bang na na ci hiam cih leh, bang tanvei zukham ding na hi hiam na ci mawk hi. Lawmnu pen Pasian kiangah a lunggulhnate ngen in ah pau zo nawn lo, a ci le a sa zong zawm kei ta in ah om lai santakin ah siampi Eli in ah na na zahpih mawk hi. Bang tanvei zukham ding na hiam na na ci mawk ahi ve takah. Nang le kei zong Pasian mai-ah lu le taw phawk lo liangin ah Pasian mai-ah i lunggulhnate mite in ah khat veivei tua nu a hi hong ci khan om khat hi mah ding hi. A zong lungkia lo ding thu ngen ding hi hang. Amen. In ah ahi zongin ah hih takah Hannah in ah bang na ci hiam cih leh, a lunggulhna bangin ah Pasian kiangah na na pulak ahih manin ah a tawpna Pasian in ah tapa Samuel na na pia mawk hi. Lungsim kitam zan in ah Pasian mai-ah a deihna a sapna khempeuh ngah ahih manin ah, ngen ahih manin ah Pasian na na pia mawk hi. Tuni-in ah nang le kei in ah i kisapnate, i lunggulhnate tawh i ngen takpi hiam? Sangkahte le i sangkahna bang lunggulhna tawh sangkah, mi sangkah ci-in ah zingsang nai 7 nai 8 khua tho in ah sangkah pai lel i hi hiam? Khangnote a diakdiakin ah ngimna tupna tawh sang na kah kul ahi hi. Na neu tung panin ah mite in ah lai zo kei si e hong ci kha mah inteh. Ahi zongin ah na tupna, na lunggulhna pen Topa tungah ap in, Topa in hong gualzawhpih ding hi. Hannah zong a lungkhamna, a lunggulhna khempeuh Pasian khe phungah a tun tak ciangin ah Pasian in ah tapa na na pia hi. Nasemte le i nasepna ah, a kei le inn ngakte le inn ngakna ah, tuni-in ah innkuan sungah e le i tate, i zite a dingin ah thu i ngen ngei hiam? Innkuan sungah haksatna i tuah lai santakin ah Pasian kiangah i ko kha hiam? Pasian kiangah ko lo mi tungah i ko kha hiam tuni-in ah? A kigen gen hi, ka sak mahmah khat ci mai ni. Ei mite zong ci mai, ei mite ci mai, ei mite ci mai ni maw, i gengen. Ei mite a diakdiakin numeite ci mai ni. Taisai khon lo ba ci dan maw. In ah mi khat i muhdah khong pen, a kei le i lungsim ah i et theih khat loh khong pen kigengen nuam maw kai, pasalte a kipan, kia kipan zong maw, kigengen maw kai ve. In ah nang kiangah kong gen ciangin ah maw ka lungsim vak hi ci pong maw ki ve. Ai na, bang hang, nang mun a muhdahna pen amah kiang na gen hang na lungsim vak dek lo ding ai ve. Amah na hong kuppih leh cih na deih man ah a gengen ai ve. Ai na, tua nu tua pa gentang kei bangin ah i siapa sianak bek ka muhdahna gong om kha phial ding in ah gen kei mawk in ah, ama i siat nang, ama i hoih lohna vive mu in ah gen leng pen nang zong a tawpna tak ciang amah muhdah ding le Satan o khat na hi ve. Maw, muhdah ding ci-in ah, tua in ah na thupha ding hong khak khan thei ding hi. Tuni ah na lungkhamnate nang koi kiangah na tun hiam? I zi i ta adingin ah, a kei leh tu-a sita khangnote bang a diakdiakin ah, khangno lamte ci ni. Biakinn zong tung man tung zo nawn lo. Zu le sa, leitung ci le sa ngaihsutna, a kei leh leitung nopna, gualnopna tawh nuamsa in ah biakinn tung zo nawn lo hiam? A kei leh i pasal, i zi i ta adingin ah lungkham in ah thu bangzah vei i ngen hiam? Ka pasal, ka zi in ah khamtei su ahih manin ah, tua panin ah a kikhel nang, a kei leh ka tapa pa kikhop nuam lo ahih manin ah a kikhop theih nangin ah ci-in ah bangzah vei thu i ngen ngei hiam? Tuni-in ah nu le pate kingaihsun ni. Thungetna in ah vangliatna na lian tampi sem zo hi tuni-in ah. Nang le kei in ah thu i ngen nak ahih leh Pasian in hong dawng ding cih pen i up ding ahi hi. In ah thungetna zong pen lungsim khel hi. Mi khat na muhdah mahmah khat, na et theih loh khat pen thu ngetsak in ah thupha pia lecin a tawpna Pasian in a lungsim na na lawng ding a, amah lungsim a kikhel ding ahi hi. Tuni-in ah hun sia ta hi, ute naute. I kim i pam en le hang zong dahna kanai vive hi. A diakdiakin a ci mai ni, a si tampi tak om kawmkal ah zani mahmah zong Sia Do Suan Mung in ah hong nusiatna hangin ah tampi tak zong dah in a kap hi hang. Amau pen van Pasian kiang tung dingin ah a pai uh hi ta. Tuni-in ah nang le kei le hun sia kawmkal ah bang ciangin ah i om hiam? I nuntakna ah Jesu tawh i tonkhawm kha hiam? Ahih kei leh gupna a sang nai lo mi khat adingin ah bangtan vei, bangzah vei lunggim lungkham takin ah Pasian kiang na kikosak hiam tuni-in ah? Na zi, na pasal, na tanu, na tapa, na sanggam adingin ah bangzah vei lungkham in ah na kiko kha hiam? Pasian in ah hong dawng pah zong om kha ding, ahi zong hong dawn nai lo zong om kha ding hi. Ahi zong lungkia lo ding hi hang, thu ngetnget ding hi hang. In ah thu na ngetngetna hangin ah Pasian in ni khat ni tak ciang a gah hong mu ding a, tua in ah nang adingin ah lungdamna khitui tawh hong nusak ding ahi hi. Lungdamna khitui i ngah nangin ah a gah at kul hi tuni-in ah, ute naute. Pasian in ah ka tanu ka tapa hong khelsak hen ci-in ah mite i zakna zong, na thunget zong, taveng in lawtah na hih manin ah ci-in ah na lungkham hun zong om kha mah ding inteh. Lamen ing. Om ding hi. Ahi zong tuate lungkia peuhmah ken. Thu ngen in. Na lunghimawhnate Pasian kiang tun in. Na lawmpa, na pasal adingin ah kikhom nuam lohna ahi zongin ah, casino khong a ukna ahi zongin ah lungkia ken tuni-in ah, ute naute. Siatna bangzah tak na kidiah mah leh zong lungkia ken. Pasian tawh nang kizom peuh in ah thu ngen lecin ni khat ni tak ciang ah Pasian in ah na pasal i lungsim, na ta lungsim, na sanggam i lungsim, na zi lungsim hong khel ding ahi hi. Tua ahih manin ah thungetna pen vangliatna lian tampi sem tuni-in ute naute. I pawlpi in ah i khantoh nadingin ah thungetna tawh, thungetna kisak naksa mahmah hi hang. Ci le sa ahi zongin ah, kha lamah ahi zongin ah, kuamah kicing kei hang. Hong kicingsakpa tuni-in ah Jesu na hi hang a, Jesu kiangah i kisapna khempeuh ngen leng hong pia ding hi ci-in ah tuni-in ah a kigen nuam hi hi. Na lunggulhnate hong bangin ah Pasian kiangah ko in, Pasian in ah hong sem ding hi. Pasian in ah lampi hau lua hi tuni-in ah, ute naute. Nang bang lamin ah na ton kha hiam? Na khantoh nadingin ah nang hong nawngkaisak thei dawimangpa zetnate tawh na kalsuan kha hiam tuni-in ah kingaihsun in. Keimah kingaihsun hi. Pasian in ah hong khangtosak nuam napi-in ah nang le kei in ah e, Pasian i deihna i zui kha hiam? Biakinn khawng e i tung kha hiam? Tuni-in ah kingaihsun ni. Pasian maipha a zong zo denden ding le Pasian i maipha a mu zo denden i biak Pasian mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna, a khangto zo nuntakna i kalsuan theih nadingin ah, nihna, Topa muang ni. Paunak a lian 3 a neu 5-na. Paunak a lian 3 a neu 5-na i theihtheihsa ahi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Nang theihna na suang kha na Topa na muang kha hiam tuni-in ah? Pasian in ah, ka tanu ka tapa aw, tuni-in ah na lungsim 10 bek tawh, na lungsim za 10 bek tawh hong muang sin aw, hong ci kha hiam? Tua bang na ngaihsun kha hiam? Ka tanu ka tapa aw, na lungsim za za tawh kei hong muang in ci-in ah Topa in tuni-in ah hong kal ahi hi. I lungsim tawh za za i muan nak leh Pasian na hong sem lo mahmah ding hi tuni-in ah. I vaiteng khempeuh Topa in hong semsak zo ding hi ci-in ah muanna i nei takpi hiam? 2016 kum in ah Pasian in thupha hong pia in ah, khangno pawlkhat Sia Kai Sang tung pan mahmah panin ah zong Pasian in na hopih in ah biakinnpi ngah dingin ah thusuak nei hi hang. Tua lai santakin ah ci le sa tawh ngaihsun hi leng pen piang pah ding a deih i ve maw? Ahi hang Pasian in ah kum 5 bang hong ngaksak hi lo ahi hiam tuni-in ah? Tua pen en Pasian muang in ah, en Pasian kiang thu ngen, i kitangsapna khempeuh Pasian kiang ap hang a ngen hang a, Sia Khai Sangte i vision munate zong in ah, naupang pawlkhatte i Pasian hopihna a ngahnate uh panin ah en thu ngen hangin ah tuni-in ah Pasian in ah i mitmuh in ah i khut ah hong luangsak hi lo ahi hiam? Tuni-in ah ute naute, tua pen Pasian i muan man ahi hi. Pasian muang kei in ah om leng pen ka lai, na ngah loh zen dih bang hi a, i biakinn khong maw? Ngaihsunsun lehang, Pasian muang kei in ah mipil misiam khong muang ding hi peuhmah zen leng ka lai sai. Koi khatte pan leh ngah ve i maw? Ai na, na ngah loh dih bang, bang hang? Pilna siamna a nei i om lohpi. Ei pilna, ei siamna khong tawh na i suan khak ciangin ah Pasian muang zo lo hi hang tuni-in ah. Na pilna, na siamna tawh kalsuan kei la, Pasian i siamna, Pasian i hih theihna tawh kalsuan in, mimal kim Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ei pilna, i siamna khong tawh i kalsuan ciang maw, mi a ding zong dong khol lel lai ve maw. Kipilsak lo leng zong pen mi a dingin ah pen hong lem het lo hi maw. Nasepna khawng zong, ahih kei leh biakinn khawng ah zong e, ahih kei leh i humsia khawng, inn sung khawng zong e, kei sungah hong genteh ni, kei theihna bek tawh kei kalsuan maw leng ka zi lungkim dek lo dih ven maw. Ka tate khawng kithei bang thei oh ci-in ah gen vat leng pen ka tate lungkim lo ding ahi ve. Bang hang? Amau pen na hih thei nai lo. Nisimin ah i nuntakna ei theihna bek tawh kalsuan lo ding hi hang. Pasian mah tawh kalsuan ding tuni-in a kigen nuam hi hi. Ina kei bang, sorry, ka nasepna ci ni, tuate tiang khan leng. Sawtpi pek a tua palang bangin ah ka makai ngah tungin ah, ei bang sia tua nang te tiang khan pah lo ding maw hong ci ei ve. Ina ka nasepna 2014 kum April kha 28 ni a lut in ah na semsem in ah, kum khat khit a ciang a ko nasepna makai hong kihong ai, makai mun hong kihong in ah, kei zong sia ding ka hia le ci ngaihsun, kei pilna kei siamna tawh hi leh pen siang gen mahmah leng ngah beh lo ding e. Ei min nangawn zong a kiam ngin aite maw. I min nangawn zong pen kithei dek lo ci leng maw khat veve. I min nangawn zong pen min hong dot ciangin a kiam ngin hi lai ve maw. US i tun mah khong ci mai Malaysia khong i om lai khong zong. Tua zah ciang a ei ka kipil vet lo mai ve maw. Kei bang gen mahmah leh ka zuan ngah tung ding a bang hiam cih leh Pasian thupha tawh interview ong in ah, a la dang ngah ding ta ciang a na min bang kici mawk thei lo. Bang ci mawk ding maw, thei lo hi mawk ahi ve. Ci nang thei lo, thei lo ci ta ciang a man hi ta e maw. Lu khong khuat kei pong maw. Ka min takpi maw ci hong om ahi ve. Ina tua teng gen leng na dai na bol ong dong zaw la maw. Vai sa lo a ci ni. I min ne hong dong maw kina kithei lo ve maw. Bang hang, kigel lo hi viang. Ina ka nasepna ah kum khat khit tak ciangin ah, makai sep theihna group leader hong kihon tak ciangin ah kei zong bangmah leh Topa muanna tawh siau ning ei ci-in ah siau ka hi ve, form 10 in ah siau in ah. 2015 kum November kim pawl khawng khat hi in ci-in ah, tua mun thum a ki-awng hi in ah, ko department panin ah mi thum, mi nga bangin siau hi in ah, tua lo bus plan bang hi leh mi tampi tak in a siau ahi ve. Ina kei zong Pasian lah muang si, ahi hang a ei pilna ei siamna tawh ngah ding hi peuhmah pen ngah nang lampi khat zong om lo. Mangpau zong, Manglai zong mi bang i pau thei lopi maw. Ina interview a laizang a tu ka mai-ah mi guk a tu ina mi khat in thum tang dong oi ve question. Ong dotna teuh pen question a kibang pian vive se hi lama interview khong a haksat dan maw. A kibang pian vive na ei zong a phi pen kineh mahmah, kineh titih ci dan a maw. Kineh mahmah ve a phite, ahi zongin ah amah i dena pen na kibang het lo. Ina Pasian muanna tawh kalsuan thu ngen, Topa nang thei o. Bus pen ah tu ina santakin ah kuamah makai om lo hi. Topa, hih tak ka mite makaih nuam ing, ci-in ah thu ngen ka hi ve. Tua santak pen bus pen ah nasem pen zong pen mi tam lua nai lo. Ina hih ci, i kimipa khawng en leng pen kuamah kimu vet lo ve, ei mite maw. Ei mite i muh nop pah le pen falong nih nih bang pai kul e, ci dan ina mi om nai vet lo ve tua lai santak a. Ina thu ngen Pasian kiang kiapih ina interview ka pai tak ciangin ah, ei zong ngah dek, Ei sangin ah i lawmte pen na na pil zaw, amau pen degree vive tawh om e. Ei lah Pasian thupha tawh i min lah ei a hi lo phot teh ciah i degree i laih theih ding om lo e maw. Hi in ah lungkham kei. Ahi zongin ah Pasian gilna na hi ci ci-in ah interview bawl in ah a tawpna ta ciah Pasian thupha hong pia in ah interview na ngah in ah makai ngah ci ni, tuni ciang dong Pasian thupha hong pia in ah nasepna tuni ciang dong makai khat a om in ah tua zong Topa tawh lungdam mahmah ing. In ah makai sep tak ciangin ah mi khawng hong deihsak ding i sak kal le maw, hong deihsak het lo hi Mangkangte zong maw. Racist veve hi lamdang. Malaysia khawng i om hanga radio khawng kikuahsa mai ve maw, hia i kihonate. USA tun tak cianga pen amau channel tampipi na na nei cianga khatna haksatna om pah. Bangci bangin a van order ding hi ta hi ve. Thei lo. Umawh pia pusuk mang e. By faith cih taktak maw. I makai luite khawng pen Pasian thupha tawh ciang ei nuai na na om ta hi cianga hong hilh nuam lo, bang hiam cih leh ei lah minam dang khat hi lai i tak cianga dotna ding om vet lo. Tua leh channel khawng mek cih khawng, tua ciang ah van order khawng tua ciang bang kisam masa cih khawng pen ei leh a kan tawm hong kul ta hi. Pasian kiang thu ngen, Pasian muangin a kalsuan to. In haksatna tampi tak phutna kawmkal ah Pasian in hong gualzawhpih in ah tuni in ah Pasian i hoihna, Pasian i hong ompihna, Pasian ka muanna hangin ah makai ngah in ah note mah tua hong gen ka hi hi tuni in ah. Ei pilna ei siamna tawh hi leh ngah kei ni. Kei siamna tawh hi leh ngah vet lo ding hi. Mangpa zong, Manglai zong, AC nang zong a kiat thei lo hi tuni in ah maw. Pasian muanna i kalsuan tak ciang Pasian pen na hong sem hi maw tuni in ah ute naute. Ei septheihna khawng tawh i kalsuan tak ciang ah bangmah piang lo, bangmah na kisem zo lo. Na na sem zo hang zong, na na sem zo phial zong in ah nang i siamna tawh na kalsuan leh pen lam khat bang hi leh tawng khat zong tung lo ding na hi ve. Ahi hang thei lo pipi mah in ah Pasian muanna tawh na kalsuan tak ciang ah Pasian in ah nang i lametna zahsa in ah a valzaw in nuntakna hong sem ding Topa hi hi. Tua Topa in ah minthanna ngah ngiat ta hen. Mi khawng i muan tak ciang maw lamdang i khasia suak hi. Maw, i sanggamte khawng, ahih kei leh i huhna khawng i muan tak ciang i khasia a suak hun om mahmah hi tuni. No zong sin kha ding hi ve uh cin. Maw, kiho kei in ah kamciam khawng kipia kei. Ahih kei leh amau kiang khawngah i lametna gentehna bang in ah sum khawng nei ding khawng a lamen kei in ah i leitawi tak ciang ah hong pia lo ci khawng i hih khawng heh nuam lai maw. Nang nong piak nop loh ken hah phot leng aw kici kha ding ahi ve maw. Ahi na, ahi zongin ah tuni ah tua pen tapidaw ngen ahi lo hi ute naute. Mi tungah kinga lo ding hi hang. Mi i muan sangin ah Topa bel ding hoih zaw hi tuni in ah. I nuntakna tuni in ah Topa bel hamtang ni. ZBC mawk Tulsa pawlpi mite aw, midang peuhmah bel kei ni. Hih ciang dong hong kalsuanpih tuni in ah mailamah ei a dingin ah nasia takin ah hong kalsuanpih lai ding hi. A beisa in ah i muh ngam nai loh thupha, kum 5 lai in ah i lamet ngam loh thupha tuni in ah hong pia hi leh Pasian tawh kalsuan khawm in ah mite mawng lo Topa tungah kinga hi leng Pasian in ah hih zah sang a nasia zaw in ah hong thupha hong pia nuam hi tuni in ah ute naute. Ka gen a bulpi in ah tua ahi hi. Mite tungah kinga vet kei ni. Mite tungah kinga khak tak ciang i khasia suak, kikhasia baih mahmah hi. I deihna khat hong kipia kei leh pen kiho nuam lo. I muhdah ding khawng hong pai mawk ahi ve lamdang. Maw, ahi zongin ah Pasian tungah kinga lecin pen nang hong mudahte, nang hong it lote in ah Pasian tungah na kingak ni ni. Pasian na man ni ni in ah na hoihna Pasian in ah ama tungah hong lak ding a tuni in ah tuate in ah hoihna hong mu ding hi ei tungtawn in ah. Mi peuhmah muang kei ni, Topa muang ding hi hang. Ci-in ah kigen nuam i hi hi. In ah tua bek tham lo in ah, Kanaan khua mopawi zong gen nuam lai ngei. In ah mopawi ding zong nai ahih ciangin ah maw. In ah Jews mite i mopawi a paina zia thempha hong gen nuam ing. In ah hih takah Johan a lian 2-na ah, Johan a lian 2 a neu, Johan a lian 2 a neu 1 panin ah 12-na ciangah om in ah, hih takah pen i theihsa mah bangin ah Jesu in na lamdang sep masak cihcilna ahi hi. In ah Nazareth le Kanaan kikal pen tai 5 bek kigamla hi ve. In ah amau teng pen na kitheih lo mahmah hi ve. tai 5 cih tham lo, tai 9 9, tai 10 10 a kikal mah tang ei khua kithei kei hi veng maw. Amau tai 5 ciangin ah nisimin a kikawmna khat uh ahi hi. Inah, ei Lai Siangtho sungah bel i sim tak ciangin ah hi takah bang na na ci hiam cih leh, ei Lai Siangtho sungah, a neu khatna, tua zawh ni nih ni ci-in na na ki-at kha hi. A yang Manglai ah pen ni thum ni na na ci maw. Tua zong ei i theih pak dingin a ci-in i ciapteh theih dingin ah hong gen nuam ing ei. Ei Lai Siangtho ah bel tua zawh ni nih khit tak ciang ci-in ah, ahi zongin ah Manglai Lai Siangtho ah pen after 3 days maw, ni thum khit tak ciangin a ci-in na na at hi. Inah, Jesu in na lamdang sepna masak peuhpeuh hi inah, hi takah Jesu in na lamdang a sep lai siangtakin ah nungzui pen 12 nei nai lo. Khatna i theih dingin ah nungzui pen guk bek na na nei phot hi. Inah, Jews te i mopawi ngeina ahih leh pen a tawp pen kal khat mopawi bawl hi lian ahi ve. Ei a na inah, nai khat nai nih ci bang hi lo maw, ni khat ni nih ci bang hi lo. Tuni inah Sia Mung ta bel ni nih suak ve maw. Hiah ni khat, ua zing ciang ni khat maw. Tua inah phadawm lai ci ni ei. A yang Jews te a pen a tawm pen ni sagih hi maw, ka hi ve, mopawi bawl ding uh ciangin ah. Tua hi ciangin mopawi bawl ding ta ciang uh pen a nu a pate inah kum khat kum nih bang pen a khut uh kul hi ci maw, ka hi, mopawi bawl theih nang a. Kum khat kum nih bang pen a neih a lam khempeuh, a khawh khempeuh khol. Tua ciang mopawi bawl thei pan. Inah mi mopawi a sim dingte pen a giah kul, omna khawhna piak kul, an a lem nawn lo vak kul hi lai ve. Tua mopawi sungah pen lenggah zu khong bei kha zenzen leh mopawi simte inah mopawi bawlte pen gam thei hi lai ve. Kumpi tungah hek thei. Tua zah ciang nungah thu a nei uh hi zen ei, mopawi simte maw. Inah, tua thu kian to leng, mopawi ni thum khit tak ciangin ah hi takah lenggah zu hong bei hi. Inah, lenggah zu hong bei tak ciangin ah Mary inah Jesu kiang ko phei hi. Lenggah zu hong bei tak ciangin ah pen ngaihsun lehang, kal khat sung tawntung ni sagih sung a man ding a nu a pa inah a khol ahi ve maw. Ni sagih sung a man ding pen ni thum inah bei cing ni li cial lai. Nak lungkham ding ven. I lengnate bang cih ding? Kiho tutut ding uh ahi ve. I sawh nang la om pak lo a, kum nih kum thum bang, kum tampi bang i khol hi ven, en bang cih ta ding? Ci-in ah lungkham mahmah ding uh hi. Ahih kei leh zong monu mopa zong pen lawmlawm ka pate inah kum khat a khatvei bek hi sam lo, ka nuntakna khatvei ka bawl ding hi napi a maw. Kum khat a khatvei i bawl leh bel vaisa ngel ve maw. Ai na. Inah, ka nu ka pan lawmlawm, ka bek ka phungten lawmlawm bang hang inah a cing lo inah hong bawl pei tam ci kha ding ahi, monu mopa pen a kheh mahmah kha ding hi. Lungkham mang bangin ah hong om nuai, a ci nang thei lo ding ahi ve. Ai vang a pamte kia vala pak ni ci dong hi lo dei ci maw, mi tampi takin nek ding pen. Inah, hih ci banah lenggah zu hong bei tak ciangin ah tom gen pak ni. Jesu inah na lamdang sep ding hong kipan hi tuni inah. Nisim inah i nuntakna, innkuan sung, i pawlpi sungah lungkham mah hi hang. I lungkham tak ciangin ah Jesu i ko kha hiam? Na lungkhamna, na lunghimawhnate tuni inah Jesu ko in. Jesu in na lamdang hong sem ding hi. Innkuan sungah ei leh mabing i kisa kha hiam? Innkuan sungah, i mimal sungah, i zingvai nitakvai mabing i kisa kha hiam tuni inah? I nupa kikalah lamet bei i kisa kha hiam? Kingaihsun ni. Lametna a bei lai santakin ah lametna hong pia nuam pen Jesu ahi hi. Na lametnate, lametna thak tawh laisan pen Jesu hi a, tuni inah Jesu khe pung zuan ding hi hang. Mary inah Jesu kiangah gen lo hi zenzen inah, ahih kei leh Mary inah inn neite kiangah, na lenggah zu bei ta hi lo maw, bangci ding na hi vua, va ci kha zenzen leh zong pen Jesu in lamdang sepna ding pen kilamdang tawh hi khin cin ahi zongin ah, Mary inah inntekte na ko masa in ah Jesu na na ko sese hi. Tua thupi vo tuni in ah i nuntakna dingin ah. I lungkhamna, sum le pai lamah i haksatnate ah Pasian in pen lampi hau lua hi, tuni in ah ute naute. A sem thei Pasian tuni in ah nang le kei in ah i biak Pasian hi lo ahi hiam? A nungta Pasian hi lo ahi hiam tuni in ah? Tua a nungta Pasian kiangah i lungkhamna, i lunghimawhna khempeuh tun ding hang a, na khempeuh singlamteh tungah a zo zo hi a ci pa in ah nang i haksatna lel, kei haksatna lel, i pawlpi haksatna lel pen amah dingin ah baih mahmah hi. Tua dingin ah Jesu khe pungah tuni in ah i haksatna khempeuh zuan ding hi hang. Tuni in ah i kigenna, a khangto zaw nuntakna i cihna i kigenna sungah tuni in ah khatna, Jesu tawh nungta ni. Nisimin ah i kalsuanna, i hawhsuk, i hawhtohna, Jesu lo peuhmah tawh tuni a kipan in ah nungta lo ding hi hang. Jesu mah tawh nungta ni tuni in ah. Jesu mah cici ni. Tua in ah na lamdang i tungah hong kilak ding ahi hi. Hannah in ah lungkham in ah amah i lunggulhna Pasian kiangah a ko mah bangin ah tuni in ah na lunggulhna, na lungkhamnate tuni in ah Jesu kiang, Pasian kiang ko in, Pasian in ah hong sem ding hi. Kanaan khua-ah mopawi kibawl a santakin ah Mary in ah Jesu kiang a va koih tak ciang Jesu in lamdang a sem mah bangin tuni in ah leitungah i haksatnate haksa mah hi hang. Leitung hi haksa ding mah hi. Ahi zongin tua na haksat pipi mah in ah midang na veng na bam ko kei la tuni in ah Jesu khe pung zuan in ah Jesu kiang a ko dingin ah i biak Pasian mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei, hun ci lai khempeuhte chairman pa ap kik ni.